või tahtsid seda peale parkida kindlasti. Vähän nyt. Aitab küll möödat. Nyt võid tagasi tulla. Kus kiilakas oli? Näed. Need roheliste kindlasti kiilas pea. Need roheliste riietega, kes oli. Jaa, oi! Vähe oli nüüd täna. Alati. No, Markus, nägid või? Ei, kõik olid sama nägu. Kõik olid ühte nägu kiilakad või? Juurde, juurde! Tulge kaasa! Medal on sooja selle või?